Ministra Finansa interina Sara Lobo Brites preokupa ho importasaun roupa obralan ne'ebé deskonfia kahur ho droga. Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites hato'o asuntu ne'e bainhira relata informasaun kona-ba timoroan ne'ebé hatama droga ho kilograma 250 iha sábadu foin lalais ne'e ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Governante ne'e hateten atu evita droga tama mai Timor-Leste, dalan ida mak tenke tau atensaun ba importasaun roupa obralan, tanba tuir Sara husi roupa obralan ne'e balu kahur ona ho droga. Aleinde ne'e, Sara mós rekoñese fallansu husi alfándega ne'ebé falta kontrolu hodi droga sira-ne'e bele tama Timor-Leste. Preokupasaun seluk mak hanesan roupa sira ne'ebé mak hatama mai iha ita-nia rai laran, roupa sira hanesan obralan. Ita-nia empreza sira ne'ebé mak hatama roupa sira resporta fali ba iha Indonézia. Entaun, ida-ne'e iha mós pedidu husi Indonézia para atu ba oin labele resporta roupa sira-ne'e tanba deskonfia roupa sira-ne'e iha produtus balu ne'ebé maka kahur ho roupa sira-ne'e. Ha'u seidauk iha informasaun klaru, mas ida-ne'e maka saida, situasaun ne'ebé maka alfándega relata i presiza to'o ba iha Xefe Primeiru-Ministru para iha tempu badak ita bele haree ona oinsá mak ita rezolve situasaun ne'e tanba ita hatene katak produtu sira hanesan ne'e bele ema aproveita iha importasaun ne'e bele ema aproveita, ita kuandu falta de kontrolu, ita bele la hatene saida mak mai hamutuk ho produtu sira-ne'e. Aleinde ne'e, produtu sira-ne'e, produtu ne'ebé maka fó ameasa mós ba saúde públiku. Tanba ita hatene roupa sira-ne'e, roupa ne'ebé maka ema hatais tiha ona mak haruka fila fali mai ita-nia rain. Portantu, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé mak atualiza ba Xefe Primeiru-Ministru. Sara informa, Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura ona autór ba kazu droga ne'e, no oras ne'e kumpre hela oras 72. PNTL prende matéria deskonfia droga ne'e iha sábadu foin lalais ne'e, tuku 6 lorokraik iha área Aitarak Laran. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.